Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa bağlanacaq musafirlernen ki, adet üzre er kün biz Büyük çarplı savaş başlanğanından soñra Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen Saat on doquzda yayınlarımıznı alıp bararaq, soñki adiselerni laf etemiz, o bizim yayınımızğa bağlanacaq. Ayrıca, farqlı bir musafirimiz olması planlaştırıla ve faqat bağ olurmı, olmazmı haberimiz yoqtır. Şimdilik onı onen bağlanmağa tırışamız, eger ki imkânımız olsa, Mariupolnı yayınımızğa dail etecekmiz ve Mariupolnen laf etmege planlaştırdıq. Amma eñ başta men hatırlatmağa ister edim ki, ekranlarınızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını er daim taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız. Siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim, çünki bugünde-bugün yüz bergen şaraitler mevcudiyetinde, elbette ki, sizlerniñ, yani Qırımnıñ sesi bizler içün aqiqaten de büyük emiyetni taşımaqta, zira Qırım ve Ukraina ana qıtası arasında bulunğan bu köpürni biz, Ukraina Silâlı Quvetleri bazı bölgelerde patlatsa da, biz yıqmamalımız. Zira bu köpürni biz qurmaq mevcudiyetindemiz ve qurmaq zaruriyetindemiz ki, bir-birimiznen bağnı qoparmayıq ve böylece Qırım işğalden qurtarılğanından soñra, ki bu elbette ki olacaq yaqın vaqıtlarda, buna biz ümütlerni besleymiz, bu bağnı pekitleştirmek ve reintegratsion protsesslerniñ meydanğa kelmesine daa yardımcı olur ki, Ukraina Silâlı Quvetleri yuqarıda aytqanım kibi, aqiqaten de bugünde-bugün çoq fazla muvafaqiyetli operasyonlarnı alıp bararlar, çeşitli bölgelerde kontröperasyonlar artıq yapılması başlanıldı ve Ukraina Silâlı Quvetleri em Harkov istiqametinde, em Herson ve başqa bir çoq diger bölgelerniñ istiqametlerinde yavaş-yavaş işğal etilgen, yañı işğal etilgen topraqlarnı işğalden qurtarmaq içün faaliyetler alıp barmaqtalar ve bu aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleriniñ muvafaqiyeti dep aytmağa mümkün. Bugünde-bugün bütün Ukraina halqı ve bütün dünya Ukraina Silâlı Quvetlerine işana, güvene ve bu bizler içün, elbette ki, Qırımnıñ da yaqın vaqıtta işğalden qurtarıluvına sebepçi olacağına ümütlerni bağışlay. Elbette ki, biz istemez edik ki, işğal etilgen Qırımda savaş olsun, büyük çarplı cenk olsun, zira anda ukrain vatandaşları ve tamır halqı qırımtatarları yaşamaqta ve iç bir qırımtatarınıñ, iç bir ukrain vatandaşınıñ anda zarar körmesini iç birimiz istemez edik. Ve faqat bu savaş, ne yazıq ki, ve Ukrainanıñ bir çoq Bundan evel közlenilmegen bölgelerinde şimdi şiddetli çatışmalar devam etmekte. Bu şiddetli çatışmalar esasen şimdi Ukrainanıñ şarqiy bölgesinde devam ete ve Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy bölgesinde devam ete dep aytmağa mümkün ki, o taraflarda, bilgeniñizge köre, rus işğalci quvetleri savaşnıñ ilk künlerinde ne yazıq ki kirdiler, o tarafta Bazı işğal etilgen topraqlar mevcut ve barlar ve olarnı işğalden qurtarmaq içün faaliyetler alıp barıla. Aynı zamanda Mariupol savunucıları şeerni terk etmeyler, Azovstal bölgesinde bulunalar ve anda halqımıznıñ vekili, qırımtatarı ekim Asan bey de buluna ve o biznen şimdi canlı bağda. Selâm aleykum, Asan bey. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Gülnar. Nasılsıñız? Если можно буду говорить на русском или на Как украинском, вам, но как я, вам удобно, як да. вам буде зручно. Как вам удобно, як вам зручно. Будь ласка. Мы стоим, мы держимся. У нас другого выбора нет. Асан бей, в эти дни весь мир увидел ваше видеообращение, которое вы записали совсем недавно. Их было два. И я перед тем, как перейду к... общим вопросам относительно того, что сейчас там происходит на территории Азовстали. Я бы все-таки хотела, чтобы мир, Украина знала своих героев. И я бы хотела, чтобы вы рассказали нам о том, как вы попали на территорию Азов-Стали, когда вы туда попали и как вы себя чувствуете сейчас? Ну, я был в обороне Мариуполя с самого начала, с самых первых дней. Как только все началось, когда еще были бои в городе, я оказывал медицинскую помощь как нашим военным, так и гражданскому населению. Были случаи, когда приходилось оказывать помощь и раненым пленным, которые попадали в плен. Мы им оказывали медицинскую помощь, мы их спасали тоже. Когда бои начали, когда противник начал уже захватывать город, то мы начали перемещение в сторону Азовстали, и, по сути, когда вот мы все зашли на Азовсталь, то тогда и уже с самых первых дней, с самого первого дня вторжения Российской Федерации. То есть правильно ли я понимаю, что на территорию материковой части Украины вы приехали с Крыма, вы крымский татарин, сразу после оккупации полуострова российскими фашистами? Ну, мой путь начался еще с момента блокады Крыма, гражданской блокады Крыма. Да, я Там, где помню. я вас первый раз видел. Я вас тоже помню, Асанбей, да. Мой путь начался оттуда, и оттуда я закончил, потом я закончил медицинское медучилище по специальности фельдшер и пошел служить в Державную прикордонную службу Украины. Оттуда я уже пошел на восток, и на востоке я начал непосредственно оказывать медицинскую помощь военнослужащим Украины. Мгм. После начала широкомасштабного вторжения Российской Федерации в Украину 24 февраля 2022 вы в этот момент уже находились в Мариуполе, правильно я понимаю? Да, мы все знали о том, что будет полномасштабное вторжение, мы к нему как смогли, так приготовились. И уже, по сути, в числе первых, кто принял удар. Какая И начали сейчас, сдерживать противника. какая сейчас обстановка в Азовстале? Расскажите, как сегодня проходит там день? Каждый день противник никогда не останавливается, он постоянно скидывает бомбы. Фугасные бомбы, корабельная артиллерия, грады, минометы, танки, непрекращающиеся штурмы. То есть постоянно ситуация накаленная. Не бывает такого, чтобы день был спокойный. Они постоянно пытаются нас взять штурмом. Вот так. Вы оказываете, как вы сказали, медицинскую помощь раненым украинским военным. Какое число сегодня раненых украинских военных на Азовстале и непосредственно в госпитале, я так понимаю, который также российские оккупанты бомбят, что, в принципе, усугубляет положение раненых? Какая сейчас ситуация? На данный момент раненых, точное количество я вам не скажу, но их более 600. Это более 600 раненых разной степени тяжести. Так как госпиталь постоянно бомбят, нарушая Женевскую конвенцию, они прекрасно знают, что они бомбят. Есть акубаротравма. Каждый приход, он усугубляет состояние человека, то есть пагубное действие на головной мозг, оно необратимо. То есть с каждым приходом им становится все хуже и хуже. Есть люди... Да, расскажите о состоянии раненых, то есть это какие ранения, есть ли, достаточно ли медикаментов, достаточно ли обезболивающего, есть ли у вас, у врачей, которые там находятся, возможность проводить какие-то сложные операции или нет? На данный момент по лекарствам у нас все крайне печально, так как постоянные обстрелы госпиталя, они вследствие обстрела госпиталя сгорела часть медикаментов, часть медицинских инструментов полностью засыпала. Часть аппаратуры, это ИВЛ, и они просто уничтожены. То есть, когда раньше проводились операции и пациенты были в наркозе, за них дышал аппарат, то сейчас это делается с помощью мешок Амбу, так называемый, то есть вручную человек стоит, держит и дышит вместо пациента. Угу. По обезболивающим все очень плохо. Мы приходим уже к избирательному выбору, кому дать обезболивающее. То есть это выбор между тем, кому очень больно и кому не больно. Это крайне тяжело, на самом-то деле, морально. Угу. Мы видели недавно опубликованные защитниками Мариуполя фотографии раненых украинских э, военных. И мы увидели очень много фотографий раненых э, украинских военных с ампутациями. Какое это число? Точное число я вам назвать не могу, но это достаточно большое количество, так как э, противник постоянно использует артиллерию. Угу. Э, осколки, они отрывают конечности. Э, раны являются открытыми, то есть культю, так называемую, сформировать не всегда получается. Плюс э, уже учащаются случаи, когда вследствие отсутствия должного лечения, то есть элементарных антибиотиков, тот же самый цефтриаксон, а, отсутствие его, э, начинается загнивание раны, и конечность приходится ампутировать. То есть идет выбор между конечностью либо жизнью. А, вы обращались к международному сообществу, не раз вы обращались к президенту Турецкой республики а, Реджепу Таипу Эрдогану, чтобы мировые лидеры помогли эвакуировать раненых украинских военных с территории Азов-Стали. Вот как вы видите эти пути? Как это возможно? Какие варианты сценариев вы рассматриваете? Ну, это я вижу только способ, чтобы был режим прекращения огня. Э, в режиме прекращения огня, чтобы заехала гуманитарная миссия. И в идеале это уже скорая помощь э, с стабилизацией, в которой уже есть все необходимое. Так как счет идет, по сути, на часы. Каждый день кто-то есть шанс, что кто-то еще умрет от того, что идет заражение. То есть с момента, как эм, международная организация будет брать пациента, ему уже нужно со старта будет оказывать медицинскую помощь. Угу. Уже с лекарствами. А, только так. В режиме прекращения огня и вывода в нормальную госпиталь, поликлинику, больницу, в которой есть все необходимое для спасения жизни людей, которые, по сути, отдают свое здоровье и жизнь за безопасность миллионов. Кто сегодня, на ваш взгляд, из э, мировых лидеров действительно имеет вес? Кто сегодня действительно может помочь? Ну, если мы говорим за extraction, то, на мой взгляд, это Реджеп Эрдоган. Турция, она является очень довольно таким сильным, сильным государством в э, нашем регионе. И Владимир Путин считается с ним. То есть это для него не пустое место, это действительно человек, с которым Путин будет разговаривать. Это международные организации, это Совбез ООН, эм, это Ватикан, это Израиль, это Германия, это Франция. То есть все мировые лидеры, они, по сути, все имеют с ним связь, с президентом Российской Федерации. То есть если они поговорят с ним, как-то найдут какой-то компромисс, чтобы спасти жизни, так как mm-hmm. здесь просто умирают люди. А у вас есть непосредственная связь и коммуникация с э, высшеполитическим украинским руководством, с генеральным штабом? Что там говорят? А, я не компетентен в данном. Это вопрос к командованию. Угу. На и... такие вопросы я не готов. И, Асанбей, последнее, что я хотела у вас э, спросить, ну или, наверное, даже попросить вас обратиться к международному сообществу, к нашим зрителям, которые нас смотрят, гражданам Украины и всему миру. Сегодня весь мир молится за вас, весь мир следит за тем, что происходит в Мариуполе и какое героическое сопротивление сегодня оказываете вы. Что бы вы хотели сказать миру? Что бы я хотел сказать? Я не готов сказать. Я верю в чудо, я верю в лучшее. Я верю в то, что все, что сделано благое нами, сколько людей мы спасли от этого наступления, то все это должно нам зачтиться. И чудо все же должно будет случиться, и нас всех должно будет спасти. Мы верим в людей, мы верим в вашу поддержку, верим в то, что вы все же обратите взгляд мирового обще... мировой общественности на нас, чтобы нас всех спасли. Çoq sağ oluñız, Asan bey. Büyükten büyük teşekkürler. Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за ваш героизм. Teşekkürler. Sağ oluñız. Асан, защитник из Мариуполя, медик, который продолжает находиться на территории промзоны, на заводе «Азовсталь» из Мариуполя, был с нами на прямой связи. Sayğılı arqadaşlar, qaraman, cesaretli, cesür qırımtatarı Asan beyni beraberlikte şimdi izledik. Qırımtatarlar da Mariupolde bulunaraq, Ukrainanıñ ve asıl da, asıl da bütün dünyanıñ adına savaşalar. Bütün dünyanıñ ve bütün Ukrainanıñ, bütün asıl da dünya telükesizliginiñ oğrunda canlarını feda etmege azır olğanlarını ve canlarını feda etken yaralanğan insanlarnı eyileştirgen Asan beyni şimdi diñledik ve soñunda men asıl da sual berdim, dünyağa ne aytmağa ister ediñiz dep de, bir mücize olğanına inanacam, inanayım, dep ayttı bizge. Aqiqaten de biz de bu mücizelerge inanamız, ne qadar şimdi imkânsız körünse de, ümüt etemiz ki, esir tüşmege planlaştırmağan ve soñuna qadar savaşmağa azır olğan Ukraina savunucılarını bir mücize qurtarır. Refat ağa Çubarov bizle şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Refat ağa, şimdi biz semetdeşimiz Asan beynen Mariupolden laf ettik. Belki eşitkendirsiñiz. İmkânıñız oldumı? Baqtım, baqtım, em baqtım, em eşittim, ebet. E, ne dersiñiz? Bir şeyler söylemesi biraz zor. Alla qorçalasın episini de ve sağ qalsınlar, çünki insanlar orada, Asan da olarnıñ içinde, şimdi endi eki buçuq aydan ziyade çoq büyük zorluqta, amma oña baqmayıp, silâhnen duşmanlarğa qarşı cenk yapalar, cenkleşeler. Ve qaramanlar. Ve iç istemez edim olarnıñ orada soñki yaşadıqları olğanını, amma ruslar çoq qattı duralar ve çeşit türlü oradan bu Ukraina askerlerini ve birinciden yaralan yaralı olğanlarını evakuatsiya yapmasına ruslar razılıq bermeyler. Çoq zor. Mına bir mücize olacağına işanam, dep ayttı Asan bey bizge. Bu mücizege er kesniñ anda ümütleri bar olğanını köremiz ki, iç bir ukrain askeri esir tüşmege, yani rus ordusına teslim olmağa planlaştırmay. Soñuna qadar anda savaşacaqlar ve tünevin de bizge Svâtoslav Palamar, demek Azov komandanınıñ Muavini aytqanına köre, demek, Ukraina yöneticiliginden emir keldi soñuna qadar savunmağa şeerni ve olar da soñuna qadar savunmağa planlaştıralar. Bu demek ola ki, bir müddetten soñra, eger ki Ukraina Silâlı quvetleri oña yaqınlaşmayıp, demek, bularnıñ, vatandaşlarımıznıñ, savunucılarımıznıñ silâhları bitse, bu mücize içün imkânlar çoq fazla körünmeycek. Yani, demek ola ki, şimdi artıq bir de bir areketler yapılmalı. İşte bu mücize qaydan çıqa bile sizce? Añlaşmalardan ve çeşit türlü dışarıdaki. Dışarıdaki Moskovaya sözleri geçecek gibi görünen taraflarda, men şimdi kendim söylediğime 100% böyle emin degilim, çünki Putin içün bu insanlar, bu Mariupoldeki askerlerimiz o qadar çoq Putinin közünde, fikirlerinde bular qabaatlı kibi körünedi ve Putin oları iç bir böyle iç bir davrandıqlarında digerleri sağ qaldırmağa bugüne bugün istemey. Putin bu askerleri ölgenini istey. Ya da esir tüşkenini ve böylece qullanmaq istey özüniñ propagandasında, bizim añlağanımızğa köre. Şimdi elbette esire esir kendileri silahlarını bıraqsınlar ve kendilerini rus askerlerine teslim etsinler diyen öyle pozisyonları var. Ama oradaki Ukraina askerleri çoqusı, añladığıma köre, böyle seçimge azır degiller. Ama men de olarnen beraberlikte böyle bir işte ümütim var kibi, çünki bu çeşit türlü davranışlar devam ete. Her bir taraftan şimdi Moskovanıñ bu meselede bir ayrı bir añlaşma qurmağa tırışalar. Belki de endi Putin kendisi degil, amma onıñ yanındaki, etrafındaki bazıları kendileriniñ canlarını qurtarmaq içün kelecekte belki de böyle adımlar yapabilirler. Amma eger kendi askerlerini tüşünseler ediler, Moskovadakileri, şimdi olar Mariupolde bizim kişilerimizi boş bıraqmaq içün bütün kendileri esirde olğan rus askerlerini şimdi alabilir edi. Amma olar bunı istemey. Mına, aqiqaten de şimdi Putin, demek, iradesine bağlı olğan bir arekettir bu dep aytamız, amma bugün İrina Vereşçuk, Ukraina işğal etilgen topraqlarnıñ reintegratsiyası boyunca nazir degenine köre, demek, o siyasetçilerden, jurnalistlerden böyle bir ricada bulundı, Mariupol meselesine çoq böyle detaylerge kirmemege, zira muzakereler, ağır muzakereler alıp barılğanını aytıp keçti. Bu demek ola ki, eñ azından, demek, bir añlaşmalar, bir muzakereler alıp barıla. Bu endi yahşı bir signal. Ümüt etemiz ki, Mariupol meselesi yaqın vaqıtta çezilir ve biz de elimizden kelgence bütün dünyağa bu yapılğanlarnı yayınımızğa Mariupol savunucılarını dahil eterek añlatmağa tırışacaqmız. Demek, Refat ağa, bugünki soñki haberler etrafında biraz siznen laf etmege ister edim, zira, demek, Rusiyede nevbetteki böyle tehditler savurmağa Rusiyeniñ Güvenlik şurasınıñ reisiniñ, demek, muavini Dmitriy Medvedev, sabıq Rusiye prezidenti, seslendirdi. Onıñ degenine köre, NATO ülkeleriniñ Ukrainağa silâh tedarik etmesi ve daa da fazla yollaması, demek, büyük çarplı nükleer savaşnı yaqınlaştıra ve böyle bir ihtimalnı meydanğa ketire, dep ayttı özüniñ Telegram saifesinde bu kibi, demek, cümleni yazıp keçti. Yani, körgenimizge köre, artıq Rusiyeniñ ve Putinniñ yaqınları açıq şekilde NATO ülkelerini tehdit eteler, eger ki siz Ukrainağa silâ yollamağa devam etseñiz, biz yader savaşqa keçe bilemiz degen bu kibi cümle seslendirildi. Yani, savaş ihtimalından ğayrı asıl da bu kibi açıqlama siziñ fikiriñizce ne demek? Demek ola ki, Rusiyeniñ artıq qolunda bir şey qalmay ya da yoq? Men de sabadan diqqat ettim bu Medvedev söylediğine. Şimdi Rusiyeniñ rehberleri ya da asla rehberler demege Rusiyege çoq doğru degil. Orada bir rehber var, digerleri episi onıñ yanında. İşte Medvedev evelden, hatırlaysıñız, vaqıt necek. Cumhurbaşqanlıq da yapmıştı bu Putin bir donumnı böyle keçirdiği vaqıt. Üçüncü mi, dörtüncü sefer aynı mevzunı yeniden endi aylandıralar. İşte, eger öyle yapsañız, böyle yapsañız, biz Rusiye olaraq nukleer silâhnı, ya atomnoye orujие qullanmağa mecbur olacaq. İşte, kene de şantaja keleler. Añlaşıldı, siz söylediñiz çoq doğru. Bir taraftan, şimdi böyle yeterli küçleri yoqtır. Yoq ki, em Ukrainanı, Ukrainanı şimdi böyle düşündükleri kibi basıp almağa. Ve ekinciden de, işte bu Rusiye-Ukraina cenkini Soñunda bu uluslararası tribunalğa tüşmege qorquları var, istekleri yoq. İşte şantaj yapalar. Menimce, bu şantajlara başından episi qorqar edi, diqqat eter edi. Soñra alıştılar. Şimdi ise böyle şantajlarğa dünya azır ve Rusiye tarafından nukleer silâğı böyle planlaştırılıp qullanılacağına mende böyle mende böyle düşünce yoqtır, emin degilim. Demek, böyle bir neticeni çıqarmağa mümkün ki, Rusiye artıq yader silânen dünyanı qorqutmağa başlasa, bu demek ola ki, onıñ qolunda artıq iç bir başqa koz bu qalmay, iç bir başqa kozır qalmay ve sadece yapa bilecegi bu, dünyanı tehdit etkeni ki, bizim bilgenimizge köre, şimdi Rusiye sovetlerden eski qalma silâhlarını çıqarıp, şimdi bu silâhlarnen çalışa, savaşa, Ukrainağa ise yañı silâlar kele NATO ülkelerinden ve elbette ki, qıyaslaycaq olsaq, sovetlerden qalğan silâlarnen yüksek teknolojige saip olğan silâlarnı, şimdi askeriy quvet Ukrainanıñ tarafındamı? Şimdi o künleri bu doquzıncı mayısta Moskovadaki Qızıl meydanda askeriy tehnikanıñ paradını yaptılar. Orada çoq yeni yeni silâhlarnıñ ekzemplârlarını böyle kösterdiler ve añlattılar. Amma episi onı kördi ki, böyle hendi-hendi yeni silâhları başlamış kibi olsalar da, amma olarnıñ fabrikalarında da o qadar küçleri yoqtır da o yeni askeri bütün bu silâhlarnı ya da birinciden işte bu tanklarnı, toplarnı ya da bilmeyim diger askeri arabalarnı bile biñlernen azırlamağa ve Ukrainaya, Ukrainanıñ, esas Ukrainanıñ topraqlarına bu sıñırı bozıp kirgen tehnikalar episi siz söylediğiñiz kibi eski modeller. Eski, işte, tap sovet zamanında uydurılğan ve, işte, ketirilgen tehnikalar ve kerçekten de Ukrainanıñ askeri quvetleri şimdi Batı ülkelerinden alğan silâhlarğa ve bütün bu tehnikalara köre, elbette, Rusiye baqtığımız vaqıt çoq küçlü körünecek, em kerçekten de küçlü olacaq. Şimdi Batı ülkelerine kelecek olsaq, Batı ülkeleriniñ bir vaqıtları, hususan Çeçenistanda, Suriyede, Gürcistanda ve atta 2014 senesi Qırımda yetersizce, demek, özüniñ reaktsiyasını köstermegenleri bugünde-bugün bu savaşqa ketirdi dep aytalar ve yaptırımlar bile savaştan önce Rusiyege qarşı yeterli şekilde kirsetilmegen edi. Mına siziñ fikirnizce bugünki dünyanı köz ögüne alacaq olsaq, böyle tam bir birleşiv, tam bir yeterlice Rusiyege qarşı yaptırımlar, Rusiyege qarşı qarşılıq köz ögünde tutılamı? Mına siz bunı köresiñizmi? Tamamı ile dünyanıñ birleşip şimdi Rusiyeni yoq etme ıntıluvları. Bazı ülkeler ille kendilerine bir delik aramağa tırışalar, çünki menfaatları bar. Bazıları bu durumnı da qullanmağa, qazanmağa tüşüneler. İşte biz keçken yayınlarımızda bu Macaristannı çoq qonuşmuştıq. Ya da Almaniyada da bazı çeşit türlü dünyada tanılmış firmalar endi-endi davranmaya başladılar. Misal içün, bugün sabadan oqudım, bu Siemens degen firma dünyada çoq tanılmış ve bu çeşit türlü elektrik ve diger yönelişlerde buların aletlerinden yahşısı yoqtır ve bütün dünya olarnıñ aletlerini qullana. Ve hatırlaysıñız, bir üç-dört sene evelsi Siemensniñ bu turbinaları Qırımda işğalciler tarafından bu yeni elektrik çıqarmaq içün tsentrallerge bu turbinalar dört dane kelmişti ve o vaqıt büyük bir skandal oldı. Ve oña baqmayıp, Siemens işte bu künlerecek Rusiyede çalıştı ve endi-endi çekile. İşte bugündeki Batı ülkeleri bu yaptırımlar etrafındaki etrafında birleştikleri Rusiye içün çoq zorluqlar ketire. Amma o künleri kene de söylediğimiz kibi, daa ziyade birleşmege daa keregi var. Ve Rusiye da ekonomikası biraz bu bazı teşikler olğan yerlerden nefes almağa daa çaresi var. Bu ekonomika içün bütün nefeslerini toqtatmaya kerek ve dünya daa çoq ziyade burada birleşişi kerek. Bazıları der ki, misal olaraq, bu ülkelerde yaşağan bazı vatandaşlar ve atta bu ülkelerniñ siyasetçileri der ki, bu bizim savaşımız degil. Ne içün biz özümizniñ milliy menfaatlarımızdan vazgeçip, özümizniñ halqımıznıñ, demek, ödegen mındaki naloglarını ve ve ilâhre yaptırımlar Rusiyege qarşı işletip köterecekmiz, halqımızğa vaziyetni beterleştirecekmiz, neden sebep bu bizim savaşımız degil ki, degen böyle mesajlar, böyle tezler, böyle cümleler de qurula. Siz bularğa ne der ediñiz? Men size şimdi siz de bildiğinizi ve seyirciler de bildiğini daa bir kere de söyleyim. 2014 senesi Rus Federasyonu Qırımnı işğal etken soñra dünyada böyle fikir dağıtanları az olmadı. Misal içün Çehiyanıñ Cumhurbaşqanı Zeman dedi ki, Rusiyeniñ haqqı var ve Qırım nasıl olsa da tarihten Rusiyenen çoq bağlı ve işte oradaki insanlar referendum ötkerdiler, istekleri böyle emiş. Ve ne qadar senelernen saçmaladı bu kişi. Ve o qadar saçmaladı ki, biz de Qırımtatar Milliy Meclis azaları olaraq bir kere bazı böyle açıqlamalar yapmağa mecbur olmuştuq. Amma sağ olsunlar Çehiyanıñ hükümeti, oradaki Dış iş bakanlığı, olar er vaqıt açıqtan der ediler ki, bizim memleketimizde, bizim devletimizde dış siyasetini Cumhurbaşqanı alıp barmay, bizde parlament ve hükümet alıp bara. Amma men neçün şimdi Zemanı hatırladım? Tünevin Zeman Çehiya devleti Ukrainayı qorçalamaq içün çeh vatandaşları Ukrainaya gelip ruslara qarşı savaşmağa haqları var deyip açıqlama yaptı. Baqıñız ne, ne qadar deñişti. Neden deñişti? Çünki Rusiyeniñ bu diger ülkelere tek Ukrainağa degil da böyle bir agressiv siyaseti olğanını endi sezdi. Ya da misal içün Ukrainanıñ içinde, tamam, biz endi o qadar yüksek politikadan böyle hayatqa keleyik. Ukrainada 2014 seneden Ukraina vatandaşları, ay, Qırımdan vazgeçeyik, Donbasstan da belki uzaqlaşayıq, ne olsa da buradaki bütün başqa topraqlarımızı birleştirip, böyle süslenip, böyle böyle küçlü ekonomikası çoq yaratılmış böyle bir devlet qurayıq degenleri az degil ediler. Aradan sekiz sene keçti ve bu bombalar olarıñ başına keldi. Neden keldi? Çünki bu dünyada eger sen adaletsizliknen razı olıp da, kendiñniñ toprağıñnıñ böyle bir metrosını böyle boş verseñ, o sebepten seniñ kelecegiñde, hayatıñda başıña daa çoq zorluqlar kelecek. İnsan olsañ, insan olaraq kelecekler, devlet olaraq böyle bir printsipsiz olsañ, o vaqıt seni devlet olaraq ayaq dibine almağa tırışacaqlar. Ve siziñ, men şimdi bu Ukraina vatandaşlarını söylediğim vaqıt, siz de bile çoq bilesiñiz, şimdi bu rus askerleri keldikleri vaqıt, mana bu Kiyevge yaqınlaştıqları vaqıt, bazı yerlerde Rusiye tarafdarlarını öldürdiler. Mana bu eski deputat Rjevskiy, ne edi onıñ isimi, kendi evinde onı öldürdiler. O, evelden bütün televizionlarnıñ kanalında Rusiye bize qardeş bir millet, Rusiyenen beraber olayıq, biz aynı bir medeniyetimiz, dilimiz. Keldiler, öldürdiler. Ya mına bizim körgenimizge köre, bütün dünya, yani bu kollektivnıy Zapad dep aytamız ve hususan Avropa Birligi uzun müddet devamında, bu soñki sekiz yılnı bile alacaq olsaq, böyle bir denge politikasını yürsete edi, bir taraftan Ukrainağa destekni bererek, diger taraftan özüniñ iqtisadiy, yani maliy menfaatlarını köz ögünde tutaraq Rusiyeniñ bu iqtisadiy ceetten tamamen dağılmaması içün faaliyetler alıp bara ediler. Yani böyle eki taraflı, atta çifte standartlı bile aytayım, çifte standartlı siyaset alıp barıla edi. Ve şimdi bir çoquları böyle bir saqıntılarnı, hususan Qırım meselesinde seslendire ki, Ukraina Silâlı Quvetleri 24 fevral 2022 senesinden evel, soñra işğal etilgen topraqlarnı ğayrıdan keri kendi kontrolü altına alıp, bu noqtağa çıqsa, soñra bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız, bu Rusiyeniñ iqtisadiy ceetten dağılmağa istekleri olmağan ittifaqdaşlar der ki, masa başına oturması zarur, muzakerelerge başlanması zarur, zira Qırımda anda Rusiye yader silâ yerleştirdi, Donbass meselesi etrafında prezidentler laf etsinler, añlaşsınlar degen bu kibi tekliflerni seslendire bileler Ukrainağa bizge yardım etken ülkeler. Siziñ fikriñizce bu böyle ola bilemi ve buña Ukrainanıñ tepkisi angi derecede olmalı? Böyle düşünenler var, yoq demesi mümkün degil ve menimce em bizi destek eten ülkeler de varlar ve kendimizin ülkemizde de vardırlar, Ukrainada da vardırlar. Amma onı da biz evelden de böyle açıqlamıştıq, Ukraina toplumı buña endi hiç bir fırsat vermez. Siz şimdi bu yayınımızın başında Mariupolü qorçalağan oradaki askerlerimizden bir qırımtatarını, Asannı kösterdiñiz. Ya olar onda biñlernen, ya da biñlernen öldürildiler, ölgenleri de bar orada. Bu tek Mariupol, ya başqa yerlerde, başqa şeerlerde bu kişiler em sağ qalğanları, em de bu ölgenlerin hatırası böyle böyle yolun ortasında toqtamasına birisine böyle fırsat bermezler, men eminim. Bu Ukraina Silâlı Quvetleri ve Ukraina vatandaşları aqqında aytasız. İşte, birinciden toplum. Toplumın içinde askerler de var, siyasetçiler de var. İşte, çünki siz buradaki duyğularnı kendiñiz yahşı bilesiñiz. Amma soñki aftalarda Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskıy da bu fikirlerini er vaqıt açıqlay. Dey ki, endi biz añladıq, dey, tecrübemiz bar. Eger bir bölgemizi böyle qaldırsaq, o zaman orada işğalciler eki-üç senede daa çevirilirler, gene de yeniden bize saldırım yaparlar, deyip, qaç kere açıqlamalar yaptı. O zaman öylese Ukrainanıñ toprağı böyle bir metr, kare metre olsa da verilmeycek. Ya mına, yahşı, bu bütünley territorial bütün Ukrainanıñ territorial bütünligi ğayrıdan tiklenilecek. Şimdi Qırımğa Rusiye soñki Genştabnıñ bergen haberlerine köre daa da fazla silâ ketire ve hususan Qırımnıñ batı bölgesine ava savunma sistemleri yerleştire eken. Nevbetteki ava savunma sistemleri ki, bazı arbiy analistlerniñ degenlerine köre, Rusiye böylece şimdi sözde Keriç köprüni qorumağa tırışa, eger ki Ukraina onda roket saldırıları kerçekleşittirip, bu köpürni patlatmağa tırışsa. Yani, bizim añlağanımızğa köre, Rusiye Qırımnı askerleştirmege, militarizasyon etmege devam ete. Mında maqsat nede ve öyle olsa, Qırımnıñ azat etilüvi yöñelişi neden ibaret olmalı? Vay Alla, şimdi böyle bir inceliklernen açıqlama yapması maña köre zor da degil de, amma doğru degil. Çünki episini bu cenkin ketiyatışı kösterecek. Bugün böyle, yarın başqa bir deñişmeler ola bilir, bir aftadan soñ daa çoq deñişmeler ola bilir. Şimdi biz cenkteyiz ve soñunda nasıl olıp çıqacaq da biz onı bileyik ki, bu cenkin soñunda bütün topraqlarımızı azat etecek. Amma bu res bu yer nasıl olacaq, burası böyle yapılacaqmı, şimdi, menimce, erte söylemege, amma Qırımnı, Qırımnıñ azatlığı, elbette, bu cenkin işte ortalarında böyle yaqınlaşmaycaq. Cenkin soñunda Qırımnıñ azatlığı körünecek. Ve o vaqıt Ukraina yendiği vaqıt Rusiye devlet olaraq daa çoq ziyade zayıflenecek. Ve o vaqıt neler kerek olacaq, şimdi o qadar söylemesi mümkün degil, amma belki de öyle olabilir ki, eki-üç raket yeterli olabilir bu köpürge ve inşalla Qırımnıñ toprağına, oradaki yaşağan insanların yerlerine hiç bir türlü bombalar, bir şeyler düşmez. Öyle olabilir ki, bir-eki oradaki bir-eki aerodromları olğan oradaki işte uçaqları, digerlerini bir urmaya kerek olabilir. Öyle de olabilir, işte baqarıq. Amma hepisi öyle düşüne ki, Qırımnı, Qırımnıñ azatlığı böyle devamlı ateşli cenkli olmaycaq. Yani içün, men ne içün bu sualni berem, çünki insanlarımız, qırımtatarlar, hususan bugün de bugün Qırımda, olarıñ da raatsızlıqları mevcut ve soraylar, biz nege azırlanmalımız, nege azırlıq körmeli şimdi Qırım, qırımtatarları hususan, zira eger ki anda bir de bir çatışmalar olacaq olsa ve rus işğalcileri intiqamnı kerçekleştirmege tırışacaq olsa, ilk hedefleri, ilk amaçları bu qırımtatarlarğa basqılarnıñ daa da şiddetleştirilmesi olacaq. Biz bunı añlaymız da. Şimdi baqıñız, insanlarımız o qadar kendileri aqıllı ki, o qadar biz şimdi olarğa çaynamayıq. Men şimdi söylerim, siz baqıñız, söyleycem, añlatacam. Mana şimdi burada köresiñiz keniñiz, siz de vardıñız İrpen, Buça, diger oradaki şeerlere ne qadar yüzlernen binaları yıqtırdılar. Ve şimdi orada yeniden bütün bu qurucılıq olacaq. Siz bilesiñiz, şimdi Ukrainanıñ bu normativlerine, qurucılığın normalarına şimdi er bir evin dibinde böyle saqlanmaq, insanlar kendilerini qorçalamaq içün ayrıca böyle yerler azırlanacaq. Deycegim, şimdi Ukraina bu cenkten soñra yeni binalar qurduğu vaqıt bu tecrübeni, şimdiki yaşadığını köz ögüne ala. Neçün men bunı şimdi añlatam? Oradaki insanlarımız çoqusı kendi evlerinde yaşaylar, topraqta yaşaylar. Köylerde her birisiniñ orada qazılmış pogribleri var, digerleri var. Yeterli olmasa, biraz azırlasınlar. Azırlıqtan hiç birisine daa zarar olmadı. Añlatmay oldumı? İnsanlar her bir şeyi azır körsünler. Her bir şeyge azır körsünler. Amma oturıp da işte, vay Alla, böyle olacaq da, biz ğayıp olacaq da, öyle şey olmasın. Bu olğanlarda. Erteden azır olğan ve vaqıtında davranğan kişi er vaqıt em kendisini qurtarır, em yaqınlarını saqlar, em qomşularına da bir faydalı bir kişi olur. Biz añlaymız ki, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra artıq 1991 senesinden soñra meydanğa kelgen Qırım statusında olmaycaq. Eñ azından biz buna işanamız ve eger ki Qırımda bu kibi azırlıq meseleleri sırasında bu kibini cevapnı berecek olsañız, mındaki bizim stratejik azırlıqlarımız neden ibaret olmalı, Qırımnıñ artıq 91 senesinde olğan Qırım Muhtar Cumhuriyeti statusına qaytmaması sebebinden ki, bizim stratejimiz neden ibaret? Şimdi biz burada hem azı Ukrainada, Ukrainadaki tamırlı halqlar qanunını qabul ettik. Ve şimdi isteseler oradaki vatandaşlarımız Qırımda yaşadıqları internetten bu qanunı çıqarsınlar ve çoq diqqatnen her bir maddeni oqusınlar. Ve orada şimdiden bu qabul etilgen bir qanunda milletimizin ya da halqımızın haqları kösterilmiş. Bu kendi toprağında, kendi haqını, bu yaşamaq keleceğini qarar almasına, pravo na samoopredeleniye, ve kendi milliy organları ya da hükümetnen, hükümetinen bütün bu çalışmaları, elbette, bu bir qanun yeterli degil. Amma kene de söylemege isteyim ki, Ukrainadaki tamırlı halqlar qanunı böyle genel yönelişleri köstere. Elbette, ister edik ki, şimdi bu qırımtatar halqınıñ statusı qanun da qabul etilsin. Da azır qanunımız, amma cenk kete şimdi. Yarın öbür kün da her bir şeyi toqtatıp da bu qanunnı qabul eteyik demesi da biraz qolay degil. Amma qonuşuyıq siyasetçilerinen. Şimdi bu qadarlıq söyleycem. Digerlerini evimize qaytayıq da, milletimizden hepimiz birleşeyik da, eveldeki bazı böyle bir-birimizi sabırğa çağırtuvlarımızı endi biz çoq aqılnen qullanırıq. Çünki biz kerçekten de doqsanıncı seneleri Ukrainayı, bağımsız Ukrainayı böyle bir demokrasi devlet olaraq quvetleştirmek içün millet olaraq kendimizin bazı haqlarımızı, isteklerimizi biraz ekinci sıraya çekmiştik. Çünki Kiyevi güçleştireyik, Kiyev böyle bir demokrasi, demokrasi devlet olsun, Moskovadan biraz uzaqlaşsın, Avropa ve NATO üyesi olsun. Kerçekten de bu qurultaylarda, çoq qurultay toplantılarında az böyle qonuşmamış edik. Ve bazı yerlerde rus, bu Rusiye tarafdarlarınen birleşmeyik deyip, bazı kritikamızı böyle azlaştırır edik. Şimdi ise amma kördik ki, Ukraina kene de Rusiyeniñ atakından işte uzaqlaşmağa becermedi. Ve çoq hatalar burada yapılmış edi, Ukraina siyasetçilerinden. Ve o sebepten şimdi bizler başqa türlü davranacaq. Biz Qırım, Ukrainanıñ ayrılmaycaq bir bölgesi, amma aynı zamanda Qırım yarımada qırımtatar tamırlı halqınıñ ana vetanı ve orada bizim haqlarımız. Mına keliñiz, Refat ağa, biraz hayal qurayıq siznen, biraz arzularımıznı seslendireyik. İnşalla, yaqın vaqıtta ana Vatanımızğa, Qırımımızğa qaytqanımız vaqıt ki, men ümüt etem, bu böyle tantanalı, ğaliba, bir tedbir olacaq, er kesniñ andaki qaytuvı, qarşılıqlar, muzakereler ve ilâhre. Angi noqtalarda artıq bundan evel olğanı kibi olmaycaq? Angi noqtalar, siziñ fikiriñizce, böyle büyük deñişmelerge saip olacaq? Hususan bizim halqımıznıñ aqibeti ile bağlı noqtalar. Qırımnı bizsiz, bizim millet, milleti çekip birisi idare etmeycek. Qırımnı idare etmesi bizlernen beraber. Bizim iştirak etkenimiznen degil de, bir dane, eki dane temsilci degil de, bizlernen beraber. Bu birincisi. Ekincisi, Qırımnı beraberlikte idare etmek içün saylavlar meselesi. O sebepten, saylavlar meselesine keldiğimiz vaqıt, bu oradaki parlamentonıñ içinde tek on dene, on bir dene qoltuq alıp oturması degil de, bizim sesimiz ve qararlarımız yeterli oluşu kerek. Ve bularnı daa uzatmaya, devam etmeye mümkün. Arqadaşlarımız, oradaki vetandaşlarımız da bu printsiplerni çoqsını bileler. Çünki evelden biz bularnı az seslendirmemiş edik. Amma o vaqıttaki duruma köre becermedik, çünki siyasiy rejimler buña bize fırsat bermemişti. Şimdi Ukraina Avropa Birliginiñ üyesi olacaq, çlen Yevropeyskogo Soyuza. Ukraina NATO azası olacaq. Ukrainanıñ topraqlarında insan haqları ve tamırlı halqlarıñ standartları mıtlaq bu topraqlarda, bu devlette qullanılacaq. Bizim tek isteklerimiz degil de, siz söylediğiñiz kibi arzularımız degil de, bu bizim haqımız, Ukrainanıñ Avropa ülkelerin sırasında olğanından daa çoq bizge destekçi olacaq bu standartlar ve qanunlar. İnşallah, ve aynı zamanda bizim, demek, milliy organlarımızda da, añlağanımızğa köre, deñişmeler, seçimler ve ilâhre, bular da olacaq ve parlaq temsilciler bugün siziñ körüñizge körünemi? Burada baqıñız, lafımızı bozdum da, elimiz yuvsun. Sorun degil, üç daqqamız bar, buyurıñız, Refat ağa, vaqıt siziñ. Körem, körem, men da baqam bu ekranğa da. Şimdi aslı birinci adımımız, Mana, böyle söylegen kibi, bugün girsek Qırımğa, hepimiz birleşsek, böyle bayramlar içün çoq vaqtımız olmaycaq. Ekinci künü sabadan Qurultayımızğa saylavlar azırlamağa başlaycaq. Yeni Qurultayımız, yaşlarımız, gençlerimiz, bu bütün aqıllı olğan nesil ve olar, olar saylanıp milletniñ içinden ve bütün şimdiki söylediklerimizi olar alıp baracaqlar. Bizim Qurultayımız Qırımnı deñiştirmesine garanti olacaq. Ve oradaki soñ bütün bu organlar quruldığı vaqıt, orada daa çoq kişilerimiz qoşulacaqlar, bir taraftan Qurultayımız, bir taraftan devlet organlarımız ve milletimiz buña esaslanacaq. Men buña eminim. Ve inşallah o vaqıt bizler endi soñ biraz böyle çetke çekilip, işte böyle danışman şekilinde hepimiz bu gençlerimizge yardımcı olurmız. Eminim, öyle de olacaq. Ebet, soñra biz Ayserezge kelip, siznen intervyular andan yazarmız. Sağ ol, öyle de olur inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Yarın bu saatlerde körüşkence. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi, bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq bu künlük mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Soñra sizlerni meslekdeşim Ayder Mujdabayev selâmlaycaq Prime Mujdabayev programmasında. Seyir etiñiz. Körüşkence.